tino ongkha langma abono karei tei kaisa kotor nangkukmani ongkha lama. Tini jengjal lamani jengjal no tui wairewai no tongkosong lukurok choba khailekya tabuk bo o choba thakplayako tabuk bo kami bising rogo nugui mano tini bial tei abai baksa lamani jengjal thanglaisak khlaina bagui lama kaham kwrui nungjaknai tei kaham kwrui amchai rogo omahai jorawono Madai Amchaini tini bial tei lamani jengjal no yakangnani bagui thangui berainai bokha January talni 2019 salmani Swrangchalo Jisa Madai Amchaini MLA Swapna Deborma Logio tongo bini osalo TTAADC ni chairman Jagadish Deborma no khobui kupuni juda adong rok kami amchayo tabo ongui tongmani jengjal rokno yakangnani bagui swkangui phaikya Jisa Madai Amchaini MLA Swapna Deborma kamio nugui mano tini bial nungjaknai tei kaham kwrui abai baksa thanglai suklaina bagui lama bo haino kaham kwrui tini jengjal lamani jengjal ongui tongmani no Swrangchalo Madai Amchai gwnangui chereinai bokha Jisa Madai Amchaini MLA Swapna Deborma biang gori laino tini visit khali khal Lukurokno malai koklam salai ke hambai tini Madai constituency o hainai jeng visit khailekya block ni staff rok bai aro block ni staff rok tongo aro PWD DWS water resource RD tei electric department borokno tuinai visit khailekya parao ni jengjal parani সমস্যা no tuilai parao hangkai belai kheno tui rok ni সমস্যা lamani সমস্যা bisi salayo kai duita bisi no chuskaina haka asigor bisi tei kaisa hangka khengrai bisi o skango aro tuini problem laijak DWS abo বিশেষ করে DWS no guruto marikha bono bo tujak no department no kai orbo tui hangkai agini tui tongo tui khub kaham phai tongmani aro naki aro botol rok pat it tukra rok tamna nabo bufang tukra rok ap tui khiklai rikangka aro jamgi brushing rikangka aboni baginai tei kaisa ketal kainai aro tabuk tui phai tong kaham phai tongo tak tui mansinai jora to tui mayani baginai onek media rok phainai aro kok salaikha ko laikha kai abo to official to kichalenai no tini kok bang laikha tini no tui mana nango amtike tui dimaya dorjo maram lainai dorjo no shokti tam gangkai elaka o tui manthung lama manthung current manthung abono chung nayo lama rok ni problem tui rok ni problem joto problem no bahike solve khainani abo to जों चेष्टा no khai tongo official babe hangka kicha ni chalenai joton mana singnai eklogi joton torimaya tabuk hangka apatot tabuk aro tui phai tongo tabuk taisa tui no tanki snamuinai ai tanki hoite tui rinani chesta khlainai ar tai ksam aro chesta khaina ksamo bahike taisa agin haike tui rimana bo chesta khainai ar lama aro nango water resource ni je nok khuk bai thangmana agi kosok thangmana ha kosok thangmana abo water resource ni abo tabuk aro tender ngai work order Ongkhorjak abo kam arambo khlayana je ta khengrai bisini kok up sai tongo khengrai bisiwo garo je lama nangmani current nangmani abo jotono nailai visit khlailai pheleka truk abo develop ni phasing thang tongo khengrai bisi asigorobo omahai keno nailai akole orobo problem solve khainani bagi chesta narakjak abo hol nok bo je sitra obono repair khainani boundary bahai riman aboro bonai arbo abo salaikya bongoro ni tuini problem tongo o tuini problem bo abo salaika or kaisa 4 nong ward bo kaisa kaijak arbo khlai tongo 1 nong ward abo kaisa pending khlaijak no himano abo bo khlainai kok salaika pending khlaijak bolte 2 nong ward bo tongo aro bolte mai kheto mai borjak ni bagi khalaimaya aro stapung tongkha tabu kheto ni mai rabaikha tabu suru khai risinai doti tui manung thun abono odarikha official nobo abo doti khlai pai dini korokta khlai pai nai amahi ke tirik khlaijak nai sungbo to aro to sini dada tongo TTAADC ni chairman boram ganang Jagadish Deborma bobo to elakao guru guno tongo elaka nai tongo kini khene sung nailayo jahate elakani develop ne bagi jotoni problem bahai solve khlaimana abo chesta khai tongo
जों अमहायखायनो गनैनो मिलायलायनाय सिद्धान्त ना हालायका स्टेप ना हालायका जत विजिट जत बिसिनो जों विजिट खालायनायनि बागै जों नेक्स्ट विजिट खालायनाय 4 तारिखआव आबो हंगांखाय जों याङो आरसी नगर फाइथिङो जों विजिट खालायनाय लखिपुर बुथागो आरो विजिट खालायनाय जों 26 ता बिसि दङ 26 ता बिसिनि विजिट खालायनाय ताय आरो जीपी बो दङ जीपी नो विजिट खालायनाय अमहायखाय जों स्टेप ना हात दङ पारानि समस्या एलाकानि समस्या ताम दं।